Vale a lawmhter lotu thil pakhat cu ṭamh a duh tukmi, makeup a duh tukmi, hlawn a duh tukmi, sui a duh tukmi nupi hi zeitik hmanh ah nupi ṭha an si bal lo. Sui kha a sual ka tinak si lo nain a hlei a hluat i sui le lenglei thil thuam e bak i a buaimi nupi cu a pianthar ko hmanh ah thlarau minung cu a si hrimhrim lo. Pian cu a piangthar men lai nain ai ṭamh tukmi nupi cu thlarau minung a si hrimhrim lo ti hi nan sinah thazaang pek kan duh. Va fim nih an rak rem lo taktakmi cu thil a duh tukmi nupi le hi va le luak cu hlok ko hme cu. Kha fate thla khat chuak i dawr ah kal hi zat i tinpi hmaizarh si e atu tan cu voi khat si si ko seh hmaithla cun ṭhinh lai ti hmaithla thla dih bak ah i phorh ṭhan i zei dawr ah kal cucu ei khat bak ka hun ṭinpi dawr kal a cak tuk i thil tam tuk ai cawkmi nupi cu vale nih hin kan rak in zoh ziar hna i kan hnabei cu nan rak sei deuh ziar lo. Lai lei i nupi fim cu zeitindah an vale an chawnh hna ti cun anmah kha inn an um. Inn an um i an vale kha lo an kal i nupi fim cu an hung ṭin tikah an vale kha thingtan tan khat an i phurh. An hung ṭin i an nu kha nau no a cawm lio si cun kan pa chun tlak te lo na thlawhpi ni na tlun pa i thingtan he na hung tlun mi hi na keng rawk lai na keng a rawh ahcun kan keng dihlak rawh dok ko si tiah a thing phorhmi kha a rak lawmh i a rak hramh i thaizing cu thinghun pu hrimhrim ti hlah kan fa tham cu a tlah lai pei keimah nih ka phorh ko lai cu tiah nupi fim cu varanda te khan a vun don. An pa cu an hnar no bak kha fung herh khi lo ko me cu nupi fim nan vun kan lawmh ahcun kan hnar no hi fung herh khi lo ko me cu mitthli kha ai hun hrual duduk sinan lo lam tlun chawng i cuti rumro ṭha cu kan ti kan i sum i thaizing lo ah kan kal ṭhan i tan khat kan putmi a kan thlauhmi kha tan hnih kan hin ceih te bak ziah ni zan kha kan ti lo maw na keng a rawh ahcun kan innchungkhar kha keng rawh si kan ti ziah tan hnih na hun phorhmi hi keimah hmual pho dok ka si nau a tlah lai keimah nih ka hlam te ko lai tiah a keng a vun zun i thaizing cu zeidah hun put ṭhan tan thum. Cucu pa i kan um te ning si. Na hngal lo maw ma cucu? Zu a dingmi pa hmanh kha rak dong law kan pa zu na dinmi hi keimah thlacam lo ruangah si. Thla ka cam lo tuk ca pei zu na din a si ko cu tiah rak kup law ihnak chungah luhpi law zu na dinmi thamtham cu keimah nu hi piangthar ka si nain na caah ka mitthli thlak a tlawm tuk i Bawipa nih thla cam deuh seh a ka ti bia si tiah ihnak khaan ah va ṭahpi law a zuri ṭah he thlarau rian ṭuan ai phuang le ngam hngal ti lai lo. Cu pei si ko cu. Zia kan hngalh lo Pathian minung hna kannih zu a ding i zia ni hlan ah mal khan warning kan pek cang khan a hngal lo ma atu tan na tin ka tla ka chawnh taktak lai palek ka chawnh lai tiah na hro ahcun pa cu na kan hro ah hin leicet nilinh kan lo hro lung wa nga lo hro cu zeitik hmanh ah a ral a ṭhami pacang hi kan celh lo bikmi cu hro tlerh atu hnu ti na um siah cun palek ka chimh lai kan i ṭhen taktak lai hi tiah nupi le nih kan cal nan kan sawh khi cu pa tlak bantuk a nemmi zong lung ah kan i can tu khi a si. Pa cu tlerh a ngah lo. Tlerhnak in ai thlengmi pa cu miralchia an si. Pa taktak cu zeitik hmanh ah hro tlerh in kan i thleng lo. Zeidah kan i thlen? Nemnak le dawtnak cun zeitluk pa ṭhawng hmanh hi a nupi a fim i a hngawng te kui ka ṭa. Kan dawt tuk. Zu na din zongah kan hlaw bak lai lo. Na ka din piak zongah thla kan cam piak peng ko lai. Zu na dinmi hi keimah tin lo ruangah si tiah a hngawng te kup law balah ṭha thingtan tuk zong i fah thei lomi pa kha a ṭap thluahmah lai. Hi atu ka ṭap bong a ti lai i Bawipa nih a lung a thlen ko lai. Peter nih tette a khaanmi cu nupi le hna nan vale nan thlen hna tikah hin thlennak lam cu nan vale tang i nan i dornak in siseh law nan nun dawh te nan umnak kha nan vale thlennak ah hmang u. Bia le hla si loin nan nun dawhnak le nan pasal le tang i nan i dornak in nan vale hi thleng u ti hi Peter nih nupi le pawl vialte vale thlen a haumi vialte thlennak i nun a kan hrawmhmi a si. Peter nih a timi cu vale thlennak le innchungkhar khar a nuamhtertu hi lenglei i ṭamhnak samkeuter samphiar suingun lenglei thilthuam kha si loin chunglei i dawhnak bak khan nan vale hi thlen i zuam hna u law